Kiko ta eigenlijk ta bai ta enserá e werkzaamheden di DOW den e aña presupuestario aki? Anke ku nos ta tratando presupuesto di 2022, pero tòg, kiko ta bai pasa den e temporada nos dilanti? Kiko ta e proyektonan riba término largu ku tin ainda riba mesa? Pa ku e rioolwaterzuiveringsinstallatie, kiko ta e futuro pa ku esei? Ki benefisio e plannan lo trese pa e área di Bubali? I m'a komprondé ku e lo por tin algun benefisio tambe pa ku agrikultura. M'a komprondé ku vários lusnan di kaya ta wòrdu pasá di DOW pa Elmar. Kiko ta e historia di esaki? Kiko ta e motibu ku lo mester pasa nan di DOW pa Elmar? Kua kayanan e ta bai over di dje? Ki e proseso ta ku e ku ta mester wòrdu enkaminá? Ki mehorashon lo por verwagt pa ku iluminashon? M'a papia over di iluminashon pariba di brùg na San Nicolas un par di bia. Kiko esaki lo por tin di di trese pa kayanan na San Nicolas, por ehèmpel Weg Kustbatterij, Bernardstraat?